Burung hantu memiliki kemampuan memutar kepala hingga 270 derajat tanpa menggerakkan tubuhnya. Hal ini dimungkinkan berkat struktur tulang belakang mereka yang sangat fleksibel dan pembuluh darah di leher yang dirancang khusus untuk menghindari pembekuan darah saat berputar. Selain itu, burung hantu juga memiliki lapisan bulu yang sangat lembut dan berbulu halus pada bagian bawah sayap mereka, yang membantu mengurangi suara saat terbang. Keheningan ini membuat mereka menjadi pemburu yang sangat efisien di malam hari, karena mangsa mereka hampir tidak bisa mendengar kedatangan mereka.